Iha komísiu Partidu Fretilin ne'ebé hala'o iha kampu 28 de Novembru, Carlilo, Manatuto Vila, iha sesta-feira semana ne'e, koordenadór Partidu Fretilin Munisípiu Manatuto, Luis Oliveira, husu militante no simpatizante vota ba Partidu Fretilin ho númeru sorteiu 11, hodi hadi'a estrada ba postu administrativu neen. Uluk sira ukun, uluk sira ukun, kleur tebes, ita Manatuto mak la'o de'it. Jalan di tempat nafatin. Loos ka lae? La keluar uluk dalan nunka bá. Agora dalan tama ona. Tempu badak bele tender ona. La klo mós hanesan. Balu-balu lideransa boot tiha nunka hadi'a dalan ba la klo. La klo, dalan agora komesa ona ka lae? Tender la'o hotu ona, hein tempu badak. Ita presiza buat sira-ne'e. Servisu ba partidu, hodi haree ita-nia povu. La'ós servisu ba partidu, manán tiha tau fali halimar iha bolsu. Ne'e mak labele akontese. Kamarada sira hotu. Ita la'ós hotu iha ne'e. Sei falta semana ida. Ida-idak fila bá karik, servisu halo didi'ak, labele monu ba maluk balu ne'ebé mak mai halo kose-kose ita. Tanba ida-ne'e sira halo beibeik ona. Maibé tinan ida-ne'e, sira sei halo la han. Tanba sá, ha'u fiar dehan katak ita hotu-hotu hakarak atu halo istória iha Manatuto. Iha biban ne'e, Prezidente Troika, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, planu programa Partidu Fretilin iha Munisípiu Manatuto atu hadi'a estrada liga ba postu administrativu sira, tama Manatuto nu'udar sentru Tasi Feto no Tasi Mane. Ho governu ida viabilizadu ho Fretilin. Ho kuadrus Fretilin sira be ativu tebes, deputadu, koordenadór. Ita bele dehan, la kleur tan. Manatuto sai estaleiru boot ida, Tasi Book loron, estrada Manatuto oioin. Dezenvolvimentu sei mai Manatuto. I Manatuto iha kondisoens tomak para iha dezenvolvimentu. Iha kuadrus importantes, kompetentes. I Manatuto, munisípiu ida úniku ke liga Tasi Feto ba Tasi Mane. Signifika kada postu administrativu bele dezenvolve nia an para kompleta o dezenvolvimentu postu administrativu ida seluk. Munisípiu Manatuto iha postu administrativu neen, hanesan postu administrativu Manatuto Vila, Laclubar, Natarbora, Laclo, Soibada no Laleia. Tuir ajenda, Partidu Fretilin sei hala'o kampaña iha loron domingu iha munisípiu Lautém no Viqueque. João Carlos Marito da Costa, GMN.